alguses mun elut panevat käima. Tänä mina teen välja juba õhtu alguses. Muidu lühikesed kähmakad, kontsad on all. Kõik ainult paneksid pead, vaid kätte anna pall. Kas ehitajate naised? Kõik on ära kroovitud, silmi pimestavad kaared, paljastavad lõhikud. Kõrvadeni ehitud, nagu juudi jõulupuud. Sätendavad keelküüned, siin ei ole võhikud. Klubi omanik on tuttav, nimed paneb kõik listi. Jalad käivad all risti, balansi panevad testi. Vanad tuttavad lõusad, kõigil läheb hästi. Skeemitajad röögivad, paneme peo püsti. Tegelt seda ei tea, kellel pangas mitu võlga. Ja mitu eri muret rasket rõhumas selga. Impulsiivne idioot on saanud töörüga ja nüüd paarid saalid, restoraanid, võtu nõuks mind püdada. Pidu läheb käima, aja ennast püsti. Kõik need naised klubis vaja. Joob vaid ühte kindlat marki, et homme poleks kassi. Siiski tundub nagu hommikuks, oleks kukkund kaevu. Samas vahetab naisi nagu mina raadiojaamu. See hakkas pihta siis siia klubisse kui astusin. Turvamehed põhjalikult mind läbi katsusid. Ma ei jagan matsu, siis nüüd jagan vaevu. Sest ülemiste tühjaks jõin, andke aeru. See paat siin kõigub, rooli meheks DJ. Loodan, et vetsus varitsemas pole ühki geid. Noh, kui nad vaatavad, siis tuleb sooritus raskusi. Pole ühki näinud, aga on arhetüüpseid kahtlusi. Jõin end tussu magnetiks, aga see ei funksi. Järelikult vespiid, mehed minge putsi. Mu pangakonto tühi rööb vist politsei. Tee palun välja baarmänt, miks ei?